Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, akan melalaikan kamu berbanyak-banyakkan harta sehingga kamu masuk ke liang kubur. Yani tak akan kenyang. Itsnan la yashba'an, kata Nabi. Dua golongan orang tak kenyang, orang cari dunia dengan orang cari ilmu. Yang satu tercela, yang satu terpuji mencari ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir, an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. قال الإمام عبد الله بن أبي الحداد رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وقال الدنيا المحمودة هي التي يصل بها إلى فعل خير أو ينجو بها من فعل شر. والدنيا المباحة هي التي لا يقع بسببها في ترك مأمور ولا ركوب مخطور. الدنيا المذمومة على لسان الكتاب والسنة هي التي يقع بسببها في ترك طاعة أو فعل معصية. Dunia yang terpuji ialah yang membawa seseorang melakukan kebaikan atau menjadi sebab kepadanya keselamatan daripada segala bahaya. Dunia yang mubah, yang harus, hiyallati, ialah la yaqa' bisababiha. Dunia yang harus atau yang mubah adalah dunia yang tidak menjadi sebab kepada yang mempunyainya untuk meninggalkan apa yang diperintah atau melakukan apa yang dilarang. Yang ketiga, wa dunya al-madhmumah, adapun dunia yang tercela menurut Al-Quran dan juga As-Sunnah adalah dunia yang menjadi sebab kepada yang mempunyainya meninggalkan ketaatan atau melakukan maksiat. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad pada hikmahnya ini membahagikan dunia kepada 3 kategori. Pada 3 macam. Dunia yang terpuji, dunia yang tercela, dan dunia yang tak terpuji, tidak tercela. Kalimat dunia dalam bahasa Arab ini daripada kata dana. Dana artinya rendah. Dunia ini tidak diberi nama dunia, melainkan karena kedudukannya itu rendah di mata Allah Subhanahu wa taala sehingga dinamakan dunia lidana atiha, karena hinanya, karena rendahnya. Yang dimaksudkan dunia ini rendah dan hina di mata Allah bukan pada zatnya, bukan pada zat dunia itu. Karena zat dunia ini adalah ciptaan Allah untuk menjadi ujian kepada manusia. Tetapi hina yang dimaksudkan adalah keindahan yang ada pada dunia ini yang memikat ramai orang, keindahannya itu yang hina. Karena apa hina? Karena memikat orang. Apa sebab dunia ini hina? Disebabkan oleh karena memikat orang, karena orang yang terpikat dengannya lupa kepada Allah Subhanahu wa taala karena indahnya dunia. Dengan demikian kita melihat di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan tentang dunia ini dengan pelbagai. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa
وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ketahuilah, kehidupan di dunia ini lahun. Banyak hal yang hiburan. Alamun amal hayatud dunya la'ibun, permainan. Walahun, hiburan. Wazinatun, perhiasan. Watakathurun fil amwali wal awlad, berbanyak-banyak menumpuk-numpuk harta dan juga anak atau pengikut. Ini orang yang gah dengan hartanya, gah dengan pengikutnya, gah dengan anaknya, bangga dengan apa yang dimiliki. Watakathurun fil amwali wal awlad watafakhurun bainakum, dan saling berbangga-bangga. Ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. 5 digambarkan oleh Allah bagaimana dunia ini, antara ia permainan, hiburan, perhiasan, berbangga-bangga satu dengan yang lain, dan juga menumpuk-numpuk harta dan mencari pengikut yang banyak. Al-aulad diartikan pengikut atau diartikan anak, yang bangga dengan anaknya atau pengikutnya. Ini gambaran dunia yang digambarkan oleh Allah. Kamathali ghaithin, umpama hujan turun mengenai bumi, bumi basah, tumbuh-tumbuhan menjadi hijau. Awalnya kering, kemudian ketika hujan turun, basah, tumbuh hijau, menarik perhatian mata orang yang melihatnya. Summa yahiju, kemudian setelah hijau ini kembali menjadi panas, menjadi kering, dibawa oleh angin. Summa yakunu hutama, kembali kering balik. Macam tu dunia. Tidak ada yang kekal di atas dunia ini. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ketahuilah, hidup di dunia ini adalah kenikmatan yang menipu. Maksud kenikmatan menipu yang tidak kekal. Mana ada nikmat di dunia ini yang kekal? Orang mendapatkan nikmat muda tak kekal, satu hari tua. Kalau panjang umur lah. Kalau tak panjang umur, ajal tiba, habis, tak dapat menikmati nikmat mudanya. Beza dengan nikmat muda di syurga, tak tua-tua. Uruban atraba, kata Allah dalam Al-Quranul Karim. Orang yang merasa syok dengan keindahan wajahnya, yang handsome, yang cantik, dah masuk usia di atas 50 tahun, dah mula kedut dia punya kening, pipi dah berubah lagi, dah tak nampak handsome lagi macam dulu, dah tak cantik lagi macam dulu. Tak ada yang kekal. Tapi di akhirat, di syurga, tak berubah wajahnya. Semua dalam usia muda, kekal kenikmatannya. Orang yang merasa nikmat dengan makan, apa saja yang kita makan, dah kenyang tak boleh masuk lagi. Dan kalau makan hari-hari makan tu, lama-lama boring juga. Di syurga, kali ini kita makan, rasanya yang kita sekarang makan, bila makan gigitan yang kedua, lebih sedap daripada yang pertama. Yang ketiga, lebih lezat daripada yang kedua. Yang keempat, lebih nikmat daripada yang ketiga. Ianya berterusan, kekal, tak ada penghujungnya. Jadi, kenikmatan di dunia ini adalah kenikmatan yang menipu karena tidak kekal. Berbeza dengan kenikmatan di al-akhirah. Demikian gambaran yang Allah berikan tentang dunia. Kemudian dalam Al-Quranul Karim juga digambarkan tentang dunia. Katanya, Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harath dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Diperhiaskan kepada manusia cinta, suka hal-hal yang mengundang kepada hawa nafsu. Apa saja? Cinta, suka memenuhi hawa nafsu, cinta kepada perempuan, cinta kepada anak-anak, hubbus syahwat minan nisa' wal qanatiril muqantarah, cinta kepada harta. Al-qanatir, harta yang banyak, yakni
tak cukup satu. Kalau satu dapat nak dua, dapat dua nak tiga, nak dapat tiga nak empat. Tak ada penghujungnya kecuali masuk kubur. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Akan melalaikan kamu berbanyak-banyakkan harta sehingga kamu masuk ke liang kubur. Yani tak akan kenyang. Itsnan la yashba'an, kata Nabi. Dua golongan orang tak kenyang. Orang cari dunia dengan orang cari ilmu. Yang satu tercela, yang satu terpuji mencari ilmu. Faham donggal satu zaman Sayyidina Isa alaihissalam ada 3 orang. Dia berjalan bersama dengan Nabi Isa. Kemudian katanya salah seorang daripada mereka, ya Nabi Allah, kita nak tengok mukjizah. Batu ini bertukar menjadi emas. Maka ditunjukkan mukjizah. Batu bertukar menjadi emas. Kemudian Nabi Isa menyambung perjalanannya, 3 orang ini duk pikir. Macam mana batu ini untuk dibagi 3. Katanya, ini kena bagi masing-masing 1/3. Karena seketul akan dibagi 3. Maka masing-masing 1/3. Katanya, ya khair. Wah, sekarang kita ini kena makan. Kita dah lapar. Katanya, oke. Siapa nak pergi ke pasar beli makanan? Masing-masing tak nak pergi. Kalau aku yang pergi, nanti dia buat lari aku buat ini. Seketul emas tak dapat. Seseorang pun tak nak pergi. Katanya, okey, kita undi siapa yang akan pergi. Diundi 3 nama 3 orang, undi keluar 1 orang. Keluar nama dia tak boleh nak mengelak dah. Pasal dah sepakat, siapa yang namanya keluar kena beli makanan. Dia pun pergi beli makanan. Di perjalanan dia masa beli makanan, dia kata, itu seketul emas tu kan, kalau dibagi 3, jadi 1/3. Kalau yang 2 orang tu tak ada, berarti semua aku punya. Macam mana supaya 2 orang tu tak ada? Beli makanan, dikasih racun makanannya. Apa sebabnya? Dia rakus, dia tamak. Dia nak juga. Dah dapat 1/3, no way. Dia nak semua. Bagi racun. Yang 2 orang tengah tunggu makanan, duk pikir juga. Ini masnya kan kalau bagi 3, 1/3. Kalau bagi 2, masing-masing dapat setengah. Jadi macam mana? Baik kalau dia sampai Nabi, kita bunuh saja dia. Kita bunuh dia, mas bagi 2. 50-50. Katanya marhaba. Kalau sepakat semua. Yang ini datang bawa makanan beracun, yang ini berpakat untuk membunuh. Orang yang bawa makanan datang dibunuh, 2 orang ini makan makanan beracun, mati. Semuanya mati, hartanya macam tu seketul emas tak bergerak daripada tempatnya. Macam tu sifat rakus yang ada pada manusia, dan bahayanya bila sifat tamak itu kepada keduniaan melampau pada seseorang. Faham tak? Wal qanatiril muqantarah. Yani manusia ini suka menumpuk-numpuk harta. Minadz zahab wal fiddah, daripada emas dan juga perak. Wal khailil musawwamah, dan juga suka untuk mempunyai kuda al-musawwamah yang diternakan. Ialah kalau dulu itu menjadi kebanggaan orang kalau punya kuda. Faham tak? Kalau sekarang mungkin kereta apa tu kereta kapu geni, apa namanya, ya kamu itulah namanya itu, macam-macam kan orang dengan kalau dulu kuda, sekarang pun macam-macam. Kadang-kadang satu orang punya 10 kereta. Dia pun pening juga, kadang-kadang pakai satu pun juga kan, hari-hari panaskan enjin. Tetap yang dipakai pun satu juga. Punya 10 rumah, tetap yang akan dihuni satu juga. Punya 10 baju, yang akan dipakai pun satu juga. Walihada, kata baginda Rasulullah mengatakan tentang Nabi, tentang anak-anak Adam ini. Yaqulu ibnu Adam, mali. Anak Adam ini selalu kata, duit. Harta. Hari-hari pikir macam tu. Wahal maluka illa ma akalta fa afnait. Harta kamu itu apa yang kamu makan, maaf cakap, dan apa yang keluar daripada makanan tu. Jadinya macam tu. Wa ma labista fa ablait.
dan harta kamu itu apa yang kamu pakai, dan satu akan lepaskan juga satu hari. Tak ada satu helai pun daripada pakaian yang kita beli akan kita pakai selain daripada kafan yang akan menutup kita punya tubuh badan yang akan hancur juga. Wahal maluka illa ma akalta, yang kamu makan dan juga habis dan kamu pakai yang kau pakai dan akan rosak, dan apa yang kamu amalkan yang akan disimpan. Itu lebihnya mafi, tak ada. Faham dong? Jadi manusia ini dihantui dengan sifat rakus kepada hal-hal yang tidak mungkin didapat semuanya. من الذهب والفضة من الذهب والفضة والخيل المسومة. Kuda maksudnya transport lah yang menjadi kebanggaan kepada orang. Wal khayl wal an'am, dan binatang ternak, wal harth, tanaman-tanaman, dzalika mata'ul hayatud dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Itu semua yang disebutkan kenikmatan di dunia saja. Allah punya yang lebih baik, yakni di akhirat. Kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, tak ada kebaikan pada sesuatu yang Allah kata ada yang lebih baik. Bila Allah mengatakan ada yang lebih baik, apa baiknya yang disebutkan tadi? Baik kita ambil yang apa yang Allah kata lebih baik tadi. Apakah yang lebih baik? Yang Allah simpan di akhirat. Jadi dunia ini mempunyai 3 kedudukan. Yang pertama adalah kedudukan yang terpuji. Bila dunia ini menjadi terpuji, bila orang yang menggunakannya adalah untuk meraih balasan di akhirat. Bila ada harta, digunakan untuk akhirat. Bila ada anak, digunakan untuk mendapatkan pahalanya di akhirat. Bila ada jawatan, ditunaikan tanggungjawabnya untuk mendapatkan pahala di akhirat. Bila apapun yang ada padanya daripada kedua ini, hatta memiliki harta benda yang banyak, jutawan, wala bilioner contohnya, dunianya tidak menyesatkannya, dunianya tidak melalaikannya. Dunia yang seperti ini adalah dunia yang baik bagi orang itu. Kata baginda Rasulullah, ni'mal malus salih fir rajulis salih. Sebaik-baik harta itu bila ada pada orang yang baik. Hatta dia seorang jutawan, hatta seorang dia kaya raya, kalau dia baik, maka dia adalah orang yang baik, dengan maka dunianya adalah baik karena berada di tangan orang yang baik. Faham dong? Bukankah sahabat Nabi pun ada yang jutawan juga? Ya kan? Ramai sahabat Nabi yang jutawan, bukan semuanya miskin, bukan semuanya susah-susah. Yang susah ramai, yang kaya pun ramai juga. Abdurrahman bin Auf, Khalid ibn Walid, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha warḍaha, jutawan, tapi digunakan kekayaannya adalah untuk akhirat. Dalam Al-Quranul Karim, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana billahi wa amila salihah. Bukanlah harta kamu, bukanlah anak-anak kamu yang boleh mengangkat darjat kamu dekat dengan aku, melainkan orang yang beriman dan beramal saleh. Pada anaknya, pada hartanya, kalau digunakan untuk amal saleh dengan berdasarkan iman, maka dia dekat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walihada, kemuliaan seseorang di sisi Allah bukan karena kemiskinannya atau kekayaannya, tetapi sikap ketika diduga dengan miskin dan sikap ketika diduga dengan kekayaan. Walihada, dari zaman Nabi SAW dulu ada sahabat yang kaya, ada sahabat yang miskin. Maka sahabat yang kaya ini pasal dididik oleh Nabi, dia menggunakan kekayaannya untuk kebaikan, untuk menyumbang, untuk memberi nafkah kepada fakir miskin, untuk wakaf dan seterusnya. Maka orang-orang miskin jealous, datang kepada Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur. Ya Rasulullah, orang kaya ni senang, dia banyak pahala. Apa sebabnya? Mereka solat sama dengan kita, mereka puasa sama dengan kita. Yang kita orang miskin ni, hanya kelebihan yang ada pada mereka, yatasaddaquna bifaduli amwalihim. Mereka bersedekah dengan harta mereka. Kita orang miskin tak boleh nak bersedekah.
yakni kecemburuan dalam yang positif. Nak menggambarkan bagaimana kehidupan di zaman Nabi, ada orang-orang kaya, tapi baik, menjadi contoh. Orang miskin cemburu, bukan karena memiliki harta bendanya, karena amal solehnya orang kaya. Zakatnya lancar, sedekahnya lancar. Faham tuh? Adapun di akhir zaman, orang yang mengeluarkan zakat, dilihat zakat ini beban. Dilihat zakat ini macam teks. Dilihat zakat ini hanya untuk nak melepaskan daripada daripada dharibah, daripada pelepasan cukai. Walaupun itu boleh dapat, tapi jangan dijadikan matlamat. Itu zakat hak orang, itu zakat hak fakir miskin. Allah yang sudah tetapkan dalam Al-Quranul Karim. Faham tuh? Dalam hadis Nabi bersabda, kalau umatku melakukan 15 perkara, maka layak umat itu dapat bala. Di antaranya, kalau zakat menjadi satu beban. Kalau zakat menjadi satu beban, orang mengeluarkan zakat susah sangat. Kalaupun nak keluarkan zakat, kena pikir dulu macam mana supaya aku dapat potongan ini. Itu zakat duit orang, hak fakir miskin. Bukan salah untuk mendapatkan potongan cukai, hanya jangan dijadikan matlamat. Nanti nawa itu tak betul di dalam mengeluarkan az-zakah. Faham dong? Kata orang miskin mengatakan demikian kepada Rasulullah, kata Nabi, awalaysa Allahu qad ja'ala lakum ma tasaddaqun, bukankah Allah menjadikan untuk kamu perbuatan amalan yang kamu lakukan, kamu akan diberi pahala sedekah juga macam mana orang kaya. Apa amalan itu wahai Rasulullah? Qala fa inna fi kulli tasbihatin sadaqah, satu tasbih satu sedekah, satu tahmid satu sedekah, satu tahlil satu sedekah, satu takbir satu sedekah. Yakni bersedekah dengan tasbih, tahmid, takbir dan juga tahlil, kata Nabi SAW. Kaum fakir miskin, seronok, khalas, kita boleh bersaing dengan orang kaya. Orang kaya bersedekah dengan harta, kita bersedekah dengan tasbih. Orang miskin bertasbih banyak, orang kaya dapat info. Orang miskin dapat info bersedekah dengan tasbih, kita pun tasbih juga. Orang kaya kata, orang kayanya baik-baik, Masya Allah, salihin. Orang baik dididik oleh Nabi SAW. Maka orang kaya pun bertasbih juga. Orang miskin report balik kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, orang kaya pun ikut tasbih dengan kita, sama juga dengan kita. Syuf, tengok macam mana tanafus, persaingan dalam kebaikan. Fastabiqul khairat. Berlumba-lumbalah kamu untuk meraih kebaikan yang Allah sediakan. Kata baginda Rasulullah, Allah sudah agihkan segala-galanya mengikut kehendaknya. Ya, ini Allah dah agihkan ini orang kaya, ini orang miskin. Kalau semua orang kaya, siapa yang akan bekerja kepada orang kaya? Kalau semua miskin, siapa akan bagi gaji? Dibezakan oleh Allah untuk saling memenuhi satu dengan yang lain. Orang kaya perlu kepada usaha khidmat orang miskin perlu gaji daripada orang kaya, masing-masing mendapat manfaat. Kata Allah, kata baginda, ini sudah agihan yang Allah agihkan. Ya kena terima, diduga dengan miskin kena terima, diduga dengan kaya kena terima juga. Faham dong? Wahakala. Hada berkenaan dengan dunia yang terpuji. Apakah dunia yang terpuji? Dunia yang membawa seseorang untuk mendapat kebaikan di akhirat, atau dunia yang menjadi sebab dia terpelihara daripada melakukan kejahatan. Yakni dunianya digunakan untuk kebaikan, dunianya digunakan untuk mencegah kemungkaran, mencegah kejahatan. Ini dunia terpuji. Yang kedua, dunia yang mubah, yang harus. Tak terpuji, tak tercela. Yaitu dunia yang digunakan untuk hal-hal yang tak ada kaitan dengan ibadah. Yang tak ada kaitan dengan ibadah, seperti dunia untuk beli makan, untuk beli minuman, untuk beli transport, untuk pergi melancong, untuk pergi keperluan-keperluan yang harus. Maka menggunakan dunia ini adalah hukumnya harus. Dunia itu pun statusnya harus, mubah. Tak ada kaitan dengan cela dan terpuji. Melainkan kalau orang menggunakan keduniaannya untuk hal-hal yang harus, tapi ada niat yang baik. Ada niat yang baik. Contohnya apa? Bangun rumah.
Apa tujuannya bangun rumah? Saya bangun rumah supaya rumah saya ini didatangi oleh tetamu. Rumah saya untuk bikin majelis ilmu. Rumah saya untuk menjadi aktiviti-aktiviti kebajikan. Nawaitu itu yang menyebabkan adanya pahala didapat oleh orang itu, walaupun beli rumahnya adalah hukumnya harus, kecuali kalau rumah yang wajib untuk keluarganya, dia adalah satu kewajibannya yang diwajibkan oleh syariah kepada seorang tersebut. Yang ketiga adalah dunia yang tercela. Dunia yang tercela ini adalah apa saja dunia yang digunakan oleh tuan empunyanya. Tak kira dia orang kaya atau orang miskin, menggunakan keduniaannya untuk hal-hal yang mungkar, atau keduniaannya melalaikan dia daripada melakukan ketaatan, maka dunia ini tercela bagi orang tersebut. Seperti orang punya dunia, tapi digunakan dunianya itu untuk hal-hal yang membazirkan, untuk hal-hal yang yang tidak kena kepada tempatnya. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin hatta yusalu an arba'. Nanti di akhirat kaki orang itu tidak akan melangkah untuk memulai proses apapun yang akan dilaluinya kecuali ditanya tentang 4 perkara terlebih dahulu. Yang pertama adalah an umrihi fima afnah, tentang umurnya, apa yang dia dah buat. Wa an syababihi fima ablah, tentang masa mudanya, apa dia telah gunakan. Wa an ilmihi madza amila fih, tentang ilmunya, apa yang dia dah amalkan. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, hartanya daripada mana ia dapat, kepada apa ia guna. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar di waktu siang, terjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar dan juga Sayyidina Umar. Awalnya Sayyidina Umar keluar dulu, jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar, atau Abu Hurairah, saya ingat, jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kata Abu Hurairah mengatakan, Abu Hurairah lapar. Jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar, katanya, aku nak tanya soalan. Katanya soalan tu aku lebih tahu daripada dia jawabannya. Tapi aku nak soal kepada Abu Bakar ni supaya dia ajak aku ke rumahnya, ajak aku makan. Faham tak? Dia tanya soalan, dijawab oleh Sayyidina Abu Bakar, tapi tak diajak ke rumahnya. Falhasil singkat cerita, berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu ada Sayyidina Umar juga. Katanya, kenapa kamu keluar tengah hari macam ni? Katanya, Rasulullah, kami keluar sebab lapar. Kata mereka, kamu keluar kenapa juga Rasulullah? Katanya, sebab yang sama kamu keluar. Sama-sama lapar. Jom kita pergi ke rumahnya Abul Haytham Ibn Tayhan, salah seorang sahabat Nabi daripada orang Ansar. Jumpa, ucapkan salam. Abul Haytham tengah mengambil air di satu tempat. Istrinya yang menyambut kedatangan Rasulullah bersama sahabat-sahabatnya. Tak lama Abul Haytham datang. Katanya Abul Haytham, nampak ada Nabi di rumahnya. Oh, Alhamdulillah, hari ini aku adalah orang yang paling bertuah karena didatangi oleh Rasulullah dan juga Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Maka baginda Rasulullah berpesan kepada Abul Haytham ketika ingin disediakan makanan, kata baginda Rasulullah, jangan potong kambing yang ada susu. Sebab kambing yang bersusu untuk keluarganya, untuk anaknya. Jadi tetamu itu ada sopan santunnya, ada adabnya. Jangan semua dihentam habis tanpa disisakan untuk tuan rumah atau minta segala-galanya. Mungkin tuan rumah itu tak punya apa yang akan disediakan cukup untuk tetamu. Apa yang dihidangkan dimakan. Kata ada seorang ada bercerita bagi tahu, katanya hak tetamu itu kalau nak minta kepada tuan rumah air putih saja, selebihnya jangan minta. Dihidangkan kopi, minum kopi. Dihidangkan teh, minum teh. Jangan cerewet. Faham tak? Walaupun tetap tuan rumah tu kena layan elok-elok lah kepada tetamu, karena itu bahagian daripada kesempurnaan iman. Kata baginda Rasulullah, jangan kepotong kambing yang bersusu. Dihidangkan, kemudian setelah dimakan, last sekali saat mereka sudah makan lahap, kata Nabi, "Tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anin na'im."
Satu hari kamu akan ditanya nikmat makanan nih. Oh, apa hukum makan? Harus. Hukum dunia ini harus. Ya, dunia yang harus ini tetap akan disoal. Jangankan yang haram saja, yang harus pun akan disoal. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kata sebahagian riwayat mengatakan terus hilang nafsu makan tuh hilang karena akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang nikmat hatta makanan. Faham tom? Wah, ini bahagian daripada tarbiyah yang dididik oleh baginda Rasulullah kepada para sahabat. Kata Imam Abdullah bin Husain bin Tahir mengenai dunia, katanya halaluha hisabu haramuha iqabu. Yani nak menggambarkan betul ke dunia ini penuh dengan kenikmatan bagi orang yang mahu berfikir. Katanya halalnya dunia ini hisab. Halalnya hisab. Yani hatta tidak dihukum oleh Allah, hisabnya itu sudah menjadi satu masalah yang besar. Kata Nabi, menugishal hisab uzib. Orang yang disoal siasat dihisab, itu hisabnya itu sudah merupakan satu adab. Disoal siasat untuk hal yang hatta yang harus, apatah lagi yang makruh, apatah lagi yang haram. Bismillahirrahmanirrahim.